hei ni ai mu. Na. Oh, gam the, ai gam the, gam the khou. Ai khat na tam ne, gam the de. Oh, no, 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 no. Hello, what's up, people? It's me, DG Action here. I'm back again with a new video today. I am very excited to watch on this video ni. Mei lungning khou peyna khang as thouna tiiloumei ni. Mei lungning khou rey rey bang ngam zaucloumei ganv khou ni. Guys, today video will be my crush video. Crush one, Ringlanliu. Crush two, Zinia. Crush three. On today's video, you will see all of my crush. Rongmei zau e tu tuang e, Rongmei ni, Rongmei na, Siangmei aniu na tuang, Siangmei tuang crush hei mathang, mathang, mathang swna nai bam e tu tuang e. Hey. So please, guys, watch out till end. It will be very, very much fun, very much enjoyed, and et cetera, et cetera ni. Lat sin sa sang ni khe, nam ni guayna zauclou khou, how thau khou, reaction video, come on. Kamei Production ni, sai tuang video thu actor, actress zani sa lak khe, singer zani sa lak khe, thumbnail khou rui how bam the. Wah, kalun gaymei nunc, kapung peng gaymei nunc ding thu ni, perfume na sina, bam zu, zu bam khou ni, kaloumei ganv khou. Oh, disinmei kamei. Her looks ni. Ai ding tha. Action tu, thou pat rap ni style da ni. No worries, guys. Subtitle is given here. You can know all the meaning. Map nai ning the, ko ro di ding tho. Karun how gaymei nunc ruina phut sing, zauzian sing bam sing tu. Mi tei phut tuang e hei na laalou khang mak ge ni. How gaymei nunc ruina phut bam sing, how gay ran. Ui the. But sut bam sing, how gay di, ui the ni. Ai ding tho. Gang, Gang Guangliu, Gang Guangliu sa twn, Gang Zi, Gang Zi twna sa bam tei. Hei pui hei the. Kandih tuang karek di na hei. The lyrics, the lyrics. Phut bam hei ne. Thing bam hei ne. Phut, phut rui nu sa bam ni tam te. Phut kazi ne, hei ne. Oi, katun hei la di ni lu. Lun gay nunc ruina katun mi ta ni, mi su ding e na su. Khou katun kailou sina. Zu lum kaniam de, niw thu. Ai de. Chek plap ni. Kum kum matang ding thu. Lungningmei ran sin num barap dak galou rap nimei dam. Style thu how pa ding ni. Mei le ai thaymei lungc khou kanei thu kum the. Album khou kanei. Guys, ye jo actress hai na? आगे जाएगा, आगे जाएगा, और बहुत जाएगा। She can do it. She is having a potential to act more ni. I support you, Gary. Oof. Dun ngai nunc ta pak khou ding ni puan. Kaniw dang ho sam guangmei puan zu zu ni puan na si. Ai di si, these lines. Ai tuang line di na si. Yes. Hai. Ai, nang ni kum sahan gang darap ding ke. Singers nai tei ni, wah. Fully ni. Mei lung phu kasap kalap khou ruina, mpeyna appreciate sw ni nai ta. Kai ganv lu ni, solo bam. Lu zan ruina sai Bamduan. Kas, kailouna bam e. Guys, this is what I brought up here today on my reaction video. And thank you so much for watching till now. Taupui nganvna zaucloumei ta daina thuan khou e. Album khou thu makeup sw bu zauc nina. Katina kalai pat kalai bumei ni nai bam e. Tiki thu. Guys, if you see her in real life, oof, oh, namong se ha la ra ni kilometer khadau ta pan nung di tu. Kachang ho, real khou lou pi ni. Mei zam actress pi ta. Ai de. Ai tu how tang thina. How tang thina. Na lung ning tu. Pang na di. Guys, please support her and support him too. And please go through my description. I will be putting their link on my description. So guys, please go check it out. And please like, share and subscribe so that you may not miss all the video. Atuang subscriber guay sam than e. Atuang supporters guay ruina katiulouna machuangloumei hang ta ni daina thuan khou e. Kumna, personal swna, individual swna ai kazanc thu sa pat lak khe. Kalam thu gaypui zaeng ruina ni, supporters hei gaypui zaeng ruina, zauzialoumei tei gaypui zaeng ruina. Oh my God. Kazanc chang thu i patna sa pat malung khwan sini. Thank you so much, guys. Ravguangc rui nangniw khang suaihiam tiiloumei sw kan diu ni. God bless you all, and I hope you all will be supporting me till your last breath. Sei khang thu mi tuang gandak khou ruina luiloumei sw kan ni the. Mikzot kailou bammei nunc ta daina thuan khou e.